нақшы болсын, сіз жаңы ұлқылаға қарайсыз. Бұл сұратқа қабартымалқарын жүшауында болған бір қауымаған ал ішпілі, сізіне мен жоңыр азылан Мариям шағыр еттемі. Бұл күлді Сочиде кезулі халқылы арал форум бардырлады, аны ішіне бұйыл 8000-е жоқ адам қатышадылы. Қабартымалқардан бірсі жылада ча бұйылда қыралыны бек маған ал форумларындан біріне Арсен Кануковны басшылығында делегация қауым барғандылы. Бұл туризм білі елмілкі бөлімі білі байламлы проектілі башмаған алылан сандадылы. Қабартымалқардан Сочиге 2 ұлы проект келтіргенділі. Аладан бері турист-рекреация зона бұл байламлады. Қырал ем иелік келішімлен себебі білі бір қауым жылын ішінде республиканы түрт районында дүния дәрежалы құрыртыла ішленіріктілі. Екінші проектте белгіленгенді көре интенсив қалда терек бақчашылық бөлімін айны тұрмұтла бардылы. Терекле салғаннан башлап, қазір бітімлен сатқанға дәрі. Проектлерді белгіленген объектілен копияларын бүгін форумны ішіне қатышырғы Дмитрий Медведевке көргістірік түлі. Правительствоның башчысы халқылы аралы форума қатышқалан ішлері біле шағырейленіп, ызыбла пленар жейлуда да сөйлешерген үсінден айтылады. Мүкеледе Шымал Кавказның құрғыртлары деген компания тұр кластер орналық құрылыш ішіле бардырылық, жерледе жешағалыға аңылату іш бардырылықты. Аныбла байламлы әнші қауымны құралуыны үсінден білдіреділі. Бұл ұзда бірінші түбеш үлі өткенділі компанияның келечілері Эльбрусым Черек районында жешағалы бұл түбеш кенділі. Бұл құрылыш бардырылған аныбла байламлы сорулаға жауаплағандылы. Қырал корпорацияда білдіргелеріне көре әнші қауым адамланы обращенияларына да қарарықты. Эльбрус Туркластер проектіні бірінші кезуінде тамамларға белгіленген жұмышларыны сандады. Анчеклерінде 2014-де проект әм құрылыш ішлендері бардырлықтыла, Псуаттауы құрылықта аудит бардырлады. Объектілені су, газ, жылу, башқа азыланды кереклерінің тізмесінде жараштырадыла. Проектте белгіленгенін жешауда бардыруда, ол тиреді жешағылан ойымларына да есбұрлықтыла, бүтінді чеклені тоқташтыруда дейділі қайысқыда. Құрылтылан чеклерінің қабырыла тарық мағаналы 50 емді ол жерледі жешағылаға мағаналы жерледі да құрылыш бардырлық түйілді. Тұр кластырына айныту жашадама регионынан башқа жерлеге кетмей кесі бізді. Иш табарларына себеплік етерікті де белгілейділі компанияда. Бүгін Анкарада Черкес адық тіліні сақлануыны әмтентіуіні соруларлы байламлы екінші халқылы аралы конференция ашылады. Аны Түркте Кавказ милетлені біргеулері құрап бардырадыла. Бұл мағаналы ішіне бардырулы байламлы Қабартымалқарына басшысы Арсен Кануковта форумға қатышқалыға алғышлау егенді. Сіз бардырған форумны адықлан маданият байлықларыны, сақланырына, айнырына да мағанасы бек ұлуды. Глобализация өмірінде көп милетлені тілері тарихларында болған ішілері маданият байлықларына да ұнытылырына қорқу барды. Аны себепле, адықланы милетін челкілер сақланырына себеплік етерік ішілерді байламыз сорулан көтірілігі бек мағаналады. Бүгілікті біз ол жұмышлаға керек іче ес бұрмасақ, келер түрліге адықланы өмірледен келген маданият қазыналары толу халда жетмезге болықты. Ол болымға келмес үшін әбігілікті керек жұмышлаға қарарға керекті. Тіл байлықтың сақлануына жоруланған екенші халқылы аралы конференцияда жетішімлі іш бардырырғызны сүйгенімі білдіреме дегенді Арсен Кануков. Қабартымалқарының басшысы Арсен Кануков терроризмге қажау комиссиян кезулі жүйелуын өттіргенді. Республикада жүшағылан қорқысыздықларын жалшытуын соруларын сүзгенділі анда деп білдіреділі. Республиканың басшысы бұл правительствасының пресса арасында. Аңа парламенттің басшысы Чечелян Ануар федерал толтыру власт орғаланы республикалы бөлімлеріні басшыларда қатышқандыла. Арсен Кануков республикада оператив бөлім жарсытырча түйілді деп белгілегенді. Терроризмлі байламы ауыр амалықшы ішленіс саны аз болған черткенлі жейлуда. Экономика ұзда етілген амалықшы ішленіс сануа бүтін көп болған ачықланғанды, дегенде Арсен Кануков. Аныбла Бергева банд подполияны келечілері законға қажау амалықшы ішлерін қоймайдыла. Аны себепле законсыз сауытланған қауымлан ачықлау әм алабла қажау күреш бардыруын тоқтатырға керекмейді, дегенде республиканың басшысы. Арсен Кануков олимпиялы отыну қабартымалқарбыла өттірген күлледі қорқысызылқыну жалчыту бек мағаналы болғанда черткен жейлуда. Бүгін ертелікте қашқыларға, мұслималыға бағалы сыйлы жерліге тәбірегеліне бірінші қауымын ашырғандыла. Бүгін ұзақ жолы атланғалы 46 адамдыла, бетеуді бұйыл 150 адам барлықтыла қажелікке қабартымалқардан.
Хашкаларга атланган каумы автобус тамагасын аэропортуна барлыктылан, анан түзүлөй Мединага учарктылан. Каумны биргесине алан коркусуздукларын жалчытырк, ала барган жерлерине ээ билген адам да барады. Хажиликке атланган муслим алланы ашырга алыга, акшы жолго дерге көп адам жыйылган эди. Алан санда исламдын информация органы Жанбула министринин экинчиси Гергоклан Жанбулатла, муслим алланын дин идарасынын башчысы Хазрет Али Дзасежев. Экинчи каума башка жолго барлыктылан, 97 адам Тамбла Начиктен Акабага учарктыла, анна наруа автобуслабла Мединага дерим. Бизне берюбиз бошаладып, суатта күннү халы. Баш күн 11 саат 40 минутта жаңылыкла басаклайма. Сау калыгыз. Бүгүн кабартымалкарда күн булутлуу болуп ачыла турлукту, Зуевск районунда 18 градус белгиленеди. Миңетоо тересинде 1, Тарнаузда 6, Баксан, Чегем, Нарткалы шаарларында 19. Май эмпрохладный районунда күндүз 20 градус, Теркемлескен районунда 19, Кашкатауда 15, Начикте күндүз 20 градус белгиленеди.